Mise Adam agus an nuamh tá mé chun an ciad céim a taispeáintaíomh conas cluiche a bhanú. Dúis chun tasnú, tá mí chuna déach go dtí scratch.mit.edu. An son, lágáilisteach agus chlórthaigh, an son bhuail cruthaigh, chun cluiche nua a tasnú. Inis, féach, tá cat ann, agus tá an cat seo stáitse. Tá ainm ag an cat agus tá sé spride héan, tám sé gona athrú go dtí an cat. An son, tá mí chuna athrú an sclíl rutha go dtí leas agus clé. Ní bhaile sé rothlú timpeall. So dúis chun tasnú, tá mí chuna dul go dtí taois agus áit an nuaire clicáiltear brath glas. An son, té mí go dtí glúiseacht agus bug de goscéime áil. Nuair a bhuaila míad an brath glas, bugann sé de goscéim. Sin go húntach ach níl sé uainn go fóil. So chur an blog sin amach an sa, agus inis tear arás go dtí taois agus áil ceiricínte nuair a bhrútar ochar blog. Tá ceiricín ceann de gach saithid atá uainn. Inis athraigh an spás go dtí saithid suas, saithid síos, saithid neasp agus saithid clé. Inis tear go dtí glúiseacht agus feich ar an túr aig air. Chur é sin ag gach ceannacha. Agus d'athraigh an uimhir do gach ceann. So don suas tá sé nád. Mar sin, agus don síos tá sé éanacht dó. Agus don clé tá sé luúdainithe. Tar éis sé sin, chur bug de goscéim tar éis gach ceann. An son tar éis sé sin, tá mí chuna úsáid an bloc más ar an imil prab. Chur é sin ar deire de gach ceann. Inis má deach míad air, is féidir an cat a bugad timpeall ach ní téann sé thar an imil. Sin go húntach. Tá mise chuna churisteach sprid nua agus beidh sé líród beidir. Téimi go dtí rudaí, dul síos. Inis tá líróda. Ní dhéanamh méid aon rud leis an líród seo fós ach a bhain chur an cuma ar an cat. Tá mí chun an bloc seo a úsáid chun a bheith sé é rith níos fearr. An sa má d'imir míad, nuair a bhogad míad, tá eil a cosa a bhogad, sin go húntach. Ná dearúd inis don ainm a thuairta, so seo é má cluiche. An son, cód agus clic sábháil inis. An son, ná dearúd chomh maith a clicáil córáin. Chun go féidir daoine eile a d'imir le de cluiche. Inis is féidir leat an cluiche seo a thuairtear de chuirde leis an ceangail seo. Sin an ciad céim sa ceacht conas cluiche a bhanú. Feicigh mé sibh an ciad teachtain eile leis an ciad céim eile beidh míad a chur an cluiche ar leathrán gréasán. Slán go fóill.